Makhulu tamkhulu ngemfundiso nengqeqesho ndiyabulela Thixo wam bahlali. Ukuba lapha kwethu ukuba sizolandelela ebesikwenze kwiXhosa Carnival kaDisemba eNqadu, sizovuselela ke nakweli cala, sizohlaba ikhwelo. Ukuba kubekho ingxoxo-mpikiswano phakathi kwethu nabantu, ngakumbi abantu bommandla waseKapa, bazibuzele, baziqondele, bazivele ingcamngco nenkcukacha ngokwabo into yokokuba xa ungumXhosa isiko lakho lenza kanjani. Kodwa ke umongo wanamhlanje uzojonga kakhulu kwindima yolwaluko ukanti nakwindima yentontshana. Sikhumbule into yoba nekumkani engaphambili, ukumkani uXolilizwe Sigcawu, ozala le kumkani ikhoyo engukumkani uZwelonke Sigcawu, wayeba neehambelo eziya kwezi ndawo zisezidolophini zikwimimandla ehlala abantu bakhe, ukubavuselela nokubakhumbuza ngemvelaphi yabo. Kufuneka sithi xa siyenza sihlale siyitshatisa noba ingena kanjani na kweli xesha siphila kulo. Sifuna ulutsha lakwethu nabantu abadala bakwethu bakhumbule into yoba izinto zabo uze bazenze kakuhle mabezenze kanjani. Creative rhythms, Jobe.